осы аптада. Біржаннан әке, Біржаннан продюсер болып, сондай бір ойлар бар да. Данадан мынаған секіріп жүрген орынсыз. Қазақстанда мықты-мықты продюсерлер әлі де керек. Ол бірінші практика емес қой енді, әншілердің арасында продюсер болып кетіп отқан. Халықтың жан дүниесін жақсы түсінетін осы өнер адамдары. Мықты, бойы ұзын, сондай бір көрікті, дауысы да керемет, жақсы жігіт болса. Гугулет. Болсын, дұрыс. Зак, давай, брат, мен сен үшін. Жұма күні, 7-ші арнада.